Wawa Malawi ine moja DAVIE Entertainment mangofuna ngokupasani moni komanso kulimbikitsani wanthu amene magula mafilimu anga ndikuti ziko kwambiri pitirizani. DAVIE moja mukhala mukuonera maindi abwino sogolo muno ndikulimbikitsani nonse makastoma amene mandigula mafilimu anga ndikunyadirani kwambiri ziko. Moni ya Malawi ine nawo migundi tikali upasani mafilimu abwino ochokera kwa DAVIE Entertainment. Wadza kumeneko chibomba. Olo mwanditumizira chibomba siningafe mokweka. Dr. Sachepa alipo. Ngakhale ningakumane ndizoopsa bwanji koma sindikuchita mantha ngati anthu ena inu. Ine thandizo langa ndiopezekeratu ndimadalira Dr. Sachepa olo mikango ingafute bwanji. ukunama umasewera phanga ukabwerezeso kachikena. Ine zintchito zanga sizikuyima ndipo sindikuopa munthu wina aliyense. Thandizo ndilopezekeratu kwa Dr. Sachepa. Ndikunena Dr. Sachepa ali pano kufuna kuthana ndi mavuto amene mukukumana nawo Amalawi. Akudyerani, akunamizani kuti muchita bwino, musavutike. Dr. Sachepa amapereka mwezi umodzi kwa munthu wina aliyense amene akufuna chuma. Kodi fana Dr. Sachepa amathandiza chani? Kuchosa ufiti, kubwezeretsa chikondi, mwitano wa pabanja. Kaya m'bale wanu anapita kutali, ama mwitana m'mankhwala ndi kubwerako. Kusafusiridwa, kaya nyamata ambiri mmafusira koma akazi amangokana. Bwerani kwa Dr. Sachepa azakuthandizeni. Kaya munthu subereka, Dr. Sachepa amakwanisa zonsezo. Amathana ndi chindoko, mabomu, kansa, BP, sugar, ndi matenda osiyanasiyana kupatulapo enzi. Dr. Sachepa akuthana ndi matenda onsewo kupatulapo HIV. Koma nofana ndiye kuti zokhuza chuma Dr. Sachepa sathandiza. Tifotokozere zambiri tifuna tiziwe kaya. Dr. Sachepa ndi chani chomwe sakuziwa? Kani zokhuza chuma iwo nde mwayike pa nambala 1. Ndi ndani amene sakuziwa kuti Dr. Sachepa akuthandiza anthu m'Malawi muno kani zokhuza chuma? Ambiri amene mukuwaonawa musaone chonchi Amalawi anapita kwa Dr. Sachepa kukatenga chitumwa chawo chokawa ndrama. Amapezeka ndi njoka, amapezeka ndi abatwa, ndi zina zambiri zogwiritsa ntchito m'masenga zimene zimakatenga ndrama kwa munthu ndi katundu osiyanasiyana. Amene muli ndi mavuto lero musavutike, Dr. Sachepa amapereka mwezi umodzi kwa munthu wina aliyense amene akufuna chuma. Akampasa mankhwala iwo Dr. Sachepa amamuwuza kuti ngati zingakuvute usabwereso kwa ine ndipo ndrama yako ndizabweza. Dr. Sachepa simuzamvera mbiri kuti anachirapo wina aliyense, ndipo iwo ali pano kufuna kuthana ndi mavuto ena aliwonse amene mukukumana nawo. Tikunena nkhani za chuma Malawi. Ambiri inu tikudziwa kuti mwajeredwa. Asing'anga ambiri akunamizani kuti muchita bwino koma sizikuyenda. Ndikuziwa ndithu kuti pali anthu ena mwayo amene ajeredwapo ndrama zochuluka kwambiri koma zikulephereka kuti achite bwino. Asing'anga kumalawi kuno angochulusa boza kungofuna ndrama yanu kuti ayigwiritse ntchito pa nyumba pawo. Asing'anga ena musaone chonchi Amalawi. Achinyamata wakudyerani ndrama zanu. Ine ni madabwatu wina aliyense angoti ndine sing'anga kumangozionesa pa TV. Tandifotokozere zambiri za sing'anga amenewo. Ine sindili pano kukamba za munthu wina, ndabwerera za Dr. Sachepa. Amalawi ndikudziwa kuti mwayesayesa mwa asing'anga ambiri. Muyeseni munthu uyu ndikuti uyu ndi akamuna kumathero kwa chilichonse. Amalawi muyeseni sizikanika. Simuzamva kuti wanjera munthu wina ake ndrama akulira kapena kudandaula sasangalatsidwa. Iwo zawo ndi zachete, ndikuti zachete.
sindikufuna kutaya nthawi, tangotipasa nambala yawo, tikufuna tiyayimbire pompano mwina ndithandize mavuto amene ndakumana nawo pa nthawi imeneyi. Dr. Sajepa akupezeka madera awa: Lilongwe, Blantyre, Zuzu. Phone namba 08844122626 ndikuti 08844122626 so mukatero mwapeza Dr. Sajepa. iyi ndayimbira pompano olo inenso ndikufuna ndayimbire mwina ndithandize mavuto amene ndikukumana nawo. Umphawi wanditopesa kwa basi. Asa ndikufuna ndachita bwino ine ndikuyendera mwina kabenzi kapena chani. Zinthu zambiri zomwe ndikufuna kuti Dr. Sajepa andithandize mavuto ngati amenewo. Tiye kuti ayimbire. Ena nonsenu ndi manyaka ongofuna kudyera anthu. Ayo ndosanimenye ndasiya basi sineza bangaso. Ndiwerenga ka 5 5 4 3 2 1 mukubwerabe. Basi ndasiya basi zata. Wagonja utakugonja choncho kumanyamata ako sanagonje. Wakutuma kuti uzipanga zimenezi ndani? Walakwisa malamulo, unasata njiranji. Ndiwo munthu wopusa kwambiri. Unaganiza bwanji? Ndinakuza kuti umutengere ku nyumba. Nde iweyo umapitisa kuti tanduze. Ayi musamuombere, zingathe kuvuta kuti mumuombere. Chonde abwana mukupemphani upezeni mtima wanu, ndikukhulupirira kuti chilichonse chiyenda bwino. Chonde amaliki musapange zimenezo, sazapanganso chibwana ngati chimenechi. Chonde musaombere, mukupemphani upezeni. Tingomutenga basi akaonani ndi amfumu. Ndiye muuze kaya atipasa mwayi akuti ukapepese kwa mfumu. Tikuti zipita. Umagwira ntchito yanji? Tandiyankhe. Ine Amagwira ntchito ku media, amalemba nkhani. Tanduze wana miziranji. Ndachita bwino pamenepo. Maliki ndikasitape asabwerere wamoyo atibweresera mavuto kuno. Ndiye kuti akhonza kukalemba nkhani yokhuza kunoko. Ndizofunikira mapulani kumutenga bwino ameneyi. sindikwenera kulimbana ndi amene. Amaliki musachite kukuwaza nkhani imeneyi. Zikuonesa kuti mkaziyo sangamusiye mokhweka. Zikufunikira mapulani abwino kwambiri. Amaliki akuyenera kukaonana ndi amfumu akulu, akuyenera kuzoona kape ameneyi. Amaliki chonde tangopangani zimenezo, chilichonse nchotheka. Anyamata atengeni amenewo mwachangu. Zopusa ndi zimenezo. Tadikira kaye usalimbane ndi amenewo.
tingathukatetezeka kumeneko. Tiyeko tingovomera. Tiyeko tipite basi. Tatiyeni. Changu tiyeni. Usakule mtima. Tiye. Ayi. Kazi sakuyenera kusala. Ndisiyeni. Ndikuyenera kupita nawo. Tamusiyeni mkaziyo. Hey. Tafika kaya? Hey, chichitika nchani? Muntu ofunikira ojanda mine. Ukuli bwanji nkazi? Tagwada, ndikuti ugwade iwe. Ayi, mukulepera kugwira ntchito yanu mulungu soka, si choncho? Ndakutuma ndikangati koma mukulepera kupanga zimene ndakuwuzani. Ndinamva zambiri yake munthu amene ndithudi. Iwe ndikuti ugwade basi. Mukulepera kubweresa zimene ndakuwuzani. Ndizopusa zenji zimene ndikuzonapazi. Chida chimene chinakhazikitsa mu ufumu wanga kwa asilikali anganda ndikupanga zimene auzidwa. Ndikuti ugwade. Apazili bwino kwambiri. Ndikwenera kuonana ndi mfumu imene pompano. Uzu, kululukireni. Sakuziwa chimene kuchita. Wandifikapo mwana ameneyi. Samayenera kubwera kuzakhuza mapazi anga. Wachokera kuti ameneyi. Samayenera kulowa kumpanda kuno. Wamulowesa galo osazindikira ndani. Tanduzeni. Mundiuze kuti ameneyi wachokera kuti. Pompano. Abwana, sitikuziwa kumene kwachokera iye. Zikuonesa kuti ni mulendo kuno. Akuti iye ni mtolankhani. Iweyo ndolemba nyuzi. Wafika ku dziko lathu pano. Imene ndi dziko la malamulo. Palibe kupanga chinthu opanda chivomerezo changa. Ine ndizu ndikwenera kuuza munthu oti akuphunzitse iweyo chikhalidwe cha kumalo kuno. Ndikudziwa kuti ndiwe mulendo, koma siku lino osazandikhuzanso. Undisamale pang'onong'ono. Tikusakira njira. Upita wa moyo galu iwe. Umabwereranji kuno. Usaganize ngati kuno ndi kutaoni. Kuno ndi kumuzi. Timakhazikitsa malamulo. Ndimaganiza ngati mfumu adana nawe. Koma ndakuona kuti ndiwe munthu wamwayi. Ndikuzunza ndineyo. Azakutika mabausa amenewa. मुझे अकेला छोड़कर क्यों चले गए राज? Akudandaula yani? Munthu wamwalira basi, palibenso vuto. Munthu wina aliyense amayenera kumva chisoni. Chimenechi ndi chisoni chokaya. Osadandaula, tikwenera kupanga dongosolo labwino kwambiri. Ndikukhulupirira kuti wina aliyense pamaliro pano akhala osangalala.
pasapezeke munthu olira. Maiya! Ndikwenera kujambula chonchi mbali na iso. Action. Osadandaula chilichonse cha mwambowo ndichiyendesa bwino kwambiri. Tembo ukwenera kuima mapozi chonchi kuzayimaso choncho. Tan tan ta. Wow, koma ndizili bwino kwambiri bwanji mabodyguard mangoyang'anira zimenezi zona akankoyamba kuona mtembo uli chonchi ndijambuleko imapozi apo. Tasekererani chonde. Anafa chotani yeyi? Abigi tapangani zoti mujambulekaya. Ndinayiwala ndijambuleza changu chonde sekererani. Ndizingobwerezabe kujambulako ndimaganiza ngati muntembenuze mbali ina. Iwe ndopusa kwambiri. Alipo amene angatembenuze mtembo osauza azimayiwo apange zimenezo bwanji. Abwana simukwenera kuchita mantha mesa ndinu a photographer ukufuna kusokoneza zinthu chifukwa chani? Ndi opusa kwambiri. Utalikirane ndine phanga. Pepani kwambiri saa. Sekererani chonde. Tayeserani. Sakusekereratu. Asekerera bwanji? Munthu wakufa sasekerera? Newspaper! Tabwera kuno. Tapanga changu bwere kuno. Adona, zikonesa kuti akundiyitana. Sindikudziwa kuti akundiyitanira chani. Tabwerera konko. Mesa mwandiyitana. Ndakuza kuti ubwere. Ndechoyambirira ukanaodera osanalowe muno. Kuodira? Ukupanga chani? Wina lesa amene angafune chakudya amenera kukhala basi. Khala basi ka. Tiyeni, tengani mbali zimenezi. Paka nongoti pasa mbali zokha. Ndokuzuma chani? Tazingolandira apa. Ndikwenera kuonesesa bwinobwino. Wow, sindikwenera kuyang'ana chithupi chakucho zipita. Akunenepa ndi chani ameneyi? Zikuoneka kuti amadya ako bwino kuno. Osamalingalira kwambiri. Cheko, zidye chakudyachi kaya. Osadandaula ndidya chakudyachi. Palibe chovuta chilichonse chiyenda bwino. Pali chomwe ndikulingalira, chinthu chofunikira kwambiri. Ndikupita kuti? Sukwenera kulowa mu nyumba imeneyi. Ndi chifumu. Ni milandu imene ukupangayo. Chonde. Chonde, tachoka mu nyumba ino. Tatiye kupanja iwe. Ukupita kuti? Tabwera. Ngende, mu nyumba ino mwabwera mulendo. Kawachokera kuti? Chonde usatero. Cheko tituluke panja. Akangozindikira kuti walowa mu nyumba ya chifumu. Akupha. Chonde usatero. Olemba newspaper ukuzapanga chani muno? Ndimango pita panja ndimafuna ngojambula. Tapita uko ukazangwambiraso zimenezi ndi zawo za mfumu. Viraj, umaganiza bwanji makamaka? Sinopusa kuchokera kwathuko. Chilipo chimene ndabwerera. Amene aja ndi mayi anga ine. Andilera ndi anthu ena.
bwambo anga anachita kuphedwa ndi azuu. Mayi anga kenako ndikutengedwa. Amene wandisamalira ndi munthu wapadera. Ndilibenso chiyembekezo china. Sindikudziwa kuti azuu anapangiranji zimenezi kwa bwambo anga. Ndimazimvera chisoni kwambiri. Osadandaula. Azuu sangatheke. Maganizo ni maganizo basi. Amazona ngati champion muzi monsemo. Palibe munthu amene amasusa chiganizo chawo. Uziwe kuti nthawi yakwana. Uzuu ufumu wake. Utera m'manja mwangamu. Sindikucheuka ni munthu wina aliyense. Ndititima ngati mkango pano. Ndabwerera kuzatenga mayi anga. Ndipo ngati sandimvesesa uzuu, ndithana naye pompano. Mayi anga kwenera kutuluka mu nyumba imeneyi. Ndikwenera kumapita nawo. Ndikwenera kulimba nazo zimenezi. Bwambo anga analakwira chani? Ndi chifukwa chani anawapha opanda chisoni? Ni munthu oyipa ameneyi. Ndipo uzuu nthawi yake yakwana. Aziwe kuti ufumu wake uli kumapeto chifukwa cha magazi a bwambo anga. Ndikwenera kuthana ndi munthu ameneyi. Ndipo panopa ndikwenera kukhala ndi dongosolo. Iwo atenga mayi anga. Akwenera kukhala mu mtendere. Sindikuchita mantha ndi chilichonse. Zikakhala mphamvu ndi zake. Ndikulumbira mayi anga ndi atenga. Suna, mvula ibwera pompano. Osadandaula, tikwenera kusamalira katundu iyi. Chabwino. Koma ndimachita mantha ndi ching'aning'ani. Awa ndeni mavuto basi. Mwana wa mfumu wabweranso pano. Ndikudziwa kuti nonsenu mitima yanu ikuchita mantha ndi ineyo. Ndafika panopa. Mumva mazabwanga. Kapena alipo amene kunyalanyaza mawu anga. Alipo wina amene angalimbane ndine. Ndikukhulupirira kuti munthu amene sangapezeke. Ngati alipo abwere kuno pompano ndisanapange zoopsa kwambiri malo ano. Ine. Ukusamalika ngati ukundidziwa bwanji? Ukumasamalika kumazona ngati iweyo queen. Kodi ukuona ngati unakongola chani iwe? Kape wachabechabe. Sindikusamala kuti kaya ndiwe mwana wa mfumu. Ine ndimasamala chinthu chimodzi chokha. Ndimafuna mtendere ndikamakhala pamalo. Ndipo iweyo wabwera malo ano kuzapanga ganyavu. Koma ineyo ndikufuna kuti udekhe iweyo. Ukuzona ngati dolo. Tiye panga zimene umata. Panga zimene umata tione. Ndiza kuti milungu yambiri imayimirira ineyo. Ndikhonza kupha usakumvera chisoni. Ine ni mkazi olimba mtima kwambiri. Ndikukhulupirira kuti sunamvepo zambiri yanga. Iwe ni mkazi osazindikira kwambiri. Palibe chimene ukudziwa ngakhale pang'ono pomwe. Mwina ukufuna zina zake. Ukufuna tipange za sekeseke kapena. Ndakonzeka, bwerako. Ukuthawa chani? Usavutike ni mtima wako. Ndikupereka ulemu kwa iweyo mkazi. Ine ndabwerera chinthu chimodzi. Bwambo anga anali amfumu alaji. Koma anaphedwa. Pano pandithana ndi wina aliyense amene anapanga zimenezo. Ndikufuna ife tichite mantha. Tazingopita nuko. Laja. Ndikuti ndi bwambo anga. Ukulingalira kuti ungakwanise kupanga zimenezo. Ndizosatheka ndiwe mulendo kunoko. Ndipo ukangoyerekeza kupanga zopusa. Ndizakuti anthu akuno udana nawo. Uziwe kuti kunoko kuli mgwirizano. Aye. Mvesera sopano. Leader. Ruler. Empala. Umakuziwa. Madamu, mwangokhala chete pamenepo. Mukulephera kumuyankhaso pano. Palibe chimene mukupanga zikusonyeza kuti mwagonja basi. Chakhala chete. Palibe wina aliyense amene angasokoneze kuno. Ndikulonjezana nyamata. Tiyeni kuzalula. Tiyeni ndisadeni. Ndolimba mtima nyamata amene tiyeni. Alo? Chakudya kuno. Bwanji, tabwera kuno. Chalia ndiye kupanga chani? Tatigere chakudyacho. Tangodekha, uyembekezere ineyo basi. Njala ndiye kuwawa. Sindikudziwa kuti ndipanga bwanji. Ama,
tabwerani muzatigawire chakudya chinjala ife. Maya, iwe zononga asili amayiwa? Amayi bwesa ni kuno, osadandaula kwambiri. Amayi, ndikanagawiratu. Osamapanga zopusa chonchoya, mukunimva? Hey, tangogawa chakudyacho. Hey, taonjezeramu chakudyacho. Changu, tapanga zimenezo. Ziko mukwambiri. Ukuziwa chani? Panga vute maka. Koma amayi anga, ndikwenera kuwatenga. Ndizipanga zimenezi, step by step, pang'ono pang'ono. Ndikukhulupirira kuti siku lina ndizatenga. Amayi, mazi. Ndikufunikira mazi chonde. Tadeka, mazi ndatungawa. Pase ni mazi mwe yangu. Maka ndiwe ndani. Chafutani chani? Ndikuti ndiwe ndani. Mazi, chonde. Zopusa. Ndatha kuona kuti ukufuna kulimbana ndine. Wabwera kumalo kuno kuzandiyesa si choncho. Ukunama, siwe ntolankhani. Chilipo chimene wabwerera kumalo kuno, ndipo ndimasukire. Uzuchonde musapange zimenezo. Akuyenera kundiuza chilungamo ameneyi. Wabwerera chani kuno? Ndikuti uyankhule. Ndine Kambo, ndimamenya ngati lambo. Ndiwe ndani? Viraj. Viraj? Oh, zina labwino kwambiri. Sindikukhulupirira kuti zina lako ndimene. Zina linde labwino kwambiri. Ndinojambula mafilimu. Ndeni maganiza kuti ndikajambule filimu yabwino kwambiri. Kodi inu mwachokera kuti? Ndinu ndani? Lama Kamlambo. Amamenya ngati lambo. Kamlambo? Amene amajambula mafilimu ja ndiweyo? Ndikuzapanga chani? Akufuna kuzajambula anthu ngati inuyo. Zikuoneka kuti amene ni munthu wopenga kwambiri. Madamu, chilungamo chake nchakuti fesa timafuna kutchuka. Tangovomerani madamu. Munthu amene ndi dolo kwambiri. Ndipo ndikukhulupirira kuti ndiona zachilendo pamalo pano. Ndi superstar ameneyi. Apandeze libwino kwambiri. Madamu ngati mungakonde ndingathe kujambulani. Ikhala filimu yabwino kwambiri. Hey, sinimakonda za ntabwala ene. Siningakwanise kutero. Madamu, filimu imene mungakonde iliyonse ndingathe kujambulani. Kaya ikhala ya ndewu, kaya kalati, chilichonse ndingathe kujambula. Mene mukufunira chilichonse ndi chotheka, taganizani bwinobwino. Anyamata, mmenyeni ameneyo. Chabwino madamu. Kofi, ndikanakhala choziwa, sinkanabwera kuno kuzalula. Ndipaseni mpata sister. Zosatheka zimenezo. Ndikuyang'ana chani? Ndikuyang'ana inuyo kaya. Ndikuzuma chani iwe? Palibe wina aliyense amene angandilamulire kunoko. Ndipo ineyo ndine mfumukazi ya muno. Ndipo pompano ndikukwezedwa udindo. Ukundalira ndani? Viraj. Chonda bwana, musandipange chilichonse ine. Osadandaula kwambiri. Ndimakonda mtendere. Ndine director Kempo, dolo kwambiri. Ukulonjeza kuti sipakhala vuto? Ayi, sindigwirisira ntchito kamera yako. Ndigwirisira ntchito yanga. Kamera ameneyo ndi yabwino kwambiri. Osadandaula kwambiri nchimwene. Ndikajambula filimu imeneyo. Ndikukhulupirira kuti wina aliyense ayikonda filimu imeneyo. Bola iweyo ngokhala okonzekera pa zimenezi.
Iwe kambo, umazona ngati ndani? Uzona lero, kabewe, tabwera kuno. Umazona ngati ndani iweyo? Iwe kambo, yamba kujambula kumeneko. Zikufunikira nzeru, komanso maganizo abwino. Wina lesa akhale ukonzeka. Eya, action! Iwe kambo kupangira ingi zimenezi, sukwenina kumanijambula ine. Wachigwira, taimisani kaye, simukwenina kujambula. Palibe zimenezo, chilichonse tikwenina kujambula basi. Zona, mpaka na zamakisi pamenepa. Oh mulungu wanga, osadandaula panganizo mwezo, osachita mantha. Madamu, amene simaganizo abwino, tabwera zakhale kukamerako. Komano madamu sakwenera kupanga zimenezo, akuyaluka kaya. Ndokudabwa chani iweyo, tadikirani kaye. Koma nkhani za makisizi, sizikwenera kuchitikira malo ano. Akwenera kupitiriza filimuyi, yafikapo beba kaya. Apa ndena mutengera bazuka sopano. Ombera, tikwenera kumuona dolo. Ai, usapange zeni. Madamu, mumpwete katunzano ni furiwo. Mukupanga bwanji kodi? Nde mungoyang'anira, bwera kupanga. Ombera. Eya, umaona ngati chani? Ndakugwira basi. Ombera uko, ndikuti ombera kumeneko. Tapanga zimenezo changu, taombera. Akuombera pati. Anyamata, zikuonesa kuti anonongera dinkamo. Muyangane chapa musipo, aononga. Apa ndaononga chinyamata changa ndithu. Sinizakhala soni nkazi mpaka na kalekale. Apa ndene kupita konkwani bwezera amene. Chabwino, tiyeti pitirize filimu iyi. Apa ndogwira malo achabe. Koma action imene ndi opsa kwambiri ito. Sindimayembekezera kuti zingachitike zimenezi, bora ndikanakhala ine. Apo ndezi kuchita kubeba bwanji? Zikuoneka kuti madamu aja zamba kuwasangalasa ededi. Tanguvomera mkazi. Pamenepo ndanthu ndakachita kuseka. Tadikira guys. Tabwerani kuno adona. Tienazo asete nazo. Apa kunde ukuja ichoka sopano. Yabwera pankhani za chikondi. Ikhala history yabwino kwambiri ndikukhulupirira kuti anthu ambiri asangalasidwa nayo. Apa ndi show ndeli mbambande bwanji? Apa ndezi ngojambula basi. Apa ndezi kunibwerekesa mtima bwanji? Ondipasa chiphantima. Kazi apa ndi wanga basi. Anthu osamena zozo. Kunibwerekesa mtima. Tapita mukale sese. Sakwenina kumagwirana. Tatieni, tapita mukantenge mkaziyo. कहाँ लाखों जन्म घूमा करे ओ पिया पाया मानव जन्म आज रे दिल में तू आजा कर छम छम लड़की तेरे लिए तबीयत है भड़की दिल में तू आजा कर छम छम लड़की तेरे लिए तबीयत है भड़की आजा कर छम छम लड़की तेरे लिए तबीयत हाय भड़की मेरे संग आरे नाचेंगे आरे रे नटखट बजरंगी नहीं होगा जाने तुम दिल की क्वीन हो सबसे हसीन हो तुम चालो चीज हो नाटक करते हो जानू क्या है तेरा इरादा ओ शहजादे मेरे पीछे किंतु फिरता दे दिल में तू आजा कर छम छम लड़की
Afumu, imene ni nthawi yanu. Dongosolo ya 1980 sembe imene ikuyenera kuthiridwaso. Ndikupanga chani? Awa ndi anthu amene akufuna kusokoneza mwambo. Chonde mayi, tengeni. Mukuzafuna chani kuno? Atituma kuti tiwaphe azuwo. Ndi ndani amene akutumizani kunoyo? Ndiye bwana enake amachokera kwa Dangasha. Mukafuna ndi kuperekezani chonde. Abwana!
chonde musatipe. Amene atituma ndi amene aluko. Ndikukhulupirira kuti amene ujafapo mpano sakwenera kubwerera wamoyo. Ufumu umene ujauthapo mpano ndizingomva uzu iye amazoona ngati ndani. Ndikwenera kukakhala kumene kuti andineyo. Sakwenera kuzoona ngati doloso. Apa ndene ampangira machero abwino kwambiri. Wina lese sakwenera kudandaula zimenezi. Ndilongosola ndine. Ndapanga masenganga zikuonesa kuti Ozu sanafe. Ndipo masenganga akundiuza kuti nzosatheka zimenezo. Zoti Ozu achoke pa mpando umene uja. Tikwenera kuwapepesa bwanawa. Hare Rama, Hare Krishna, Rama Rama, Rama Rama. Abwana chonde nditha kukhala pambuyo pano. Koma Ozu akwenera kutula pasi udindo. Timazunzika ngati fe akapolo amangotilamulira basi. Chonde tithandizeni. Osadandaula kwambiri. Ndipanga chiganizo chabwino. Akwenera kusiya zintchito zoyipa. Mukangopanga zimenezo, ife tikhala okondwera kwambiri. Tizakuthokozani. Ndizakuti Ozu samamva maganizo a munthu. Chonde yeserani kumbali anu. Imene si vuto. Chimene ndabwerera malo ano ndikuzatenga mayi anga ngati sizitheka nkhondo basi. Munthu wina lese amaufuna mtendere. Palibe munthu amene amafuna mavuto. Fumu Ozu ngati angalimbikire kumazunzabe anthu okhala m'muzi muno, ine ndizagwiritsa ntchito mphamvu ndi dongosolo ineyo. Pochokera kumene ndimakhalako ndinauzidwa zokhuza Ozu, ndipo zambiri yawotu ndikuizwa bwinobwino. Ndinawerenga ndithana ndi mfumu imeneyi. Mwimbire wa polisi ujabwerepo mpando. Abwana, palibe munthu wina aliyense walakwisa zinthu. Zona zake nzakuti Viraj wabwerera mayi ake kunoko. Ndi munthu amene akufuna kutisokoneza ifeyo. Abwana, ndipo mukwenera kulingalira bwinobwino za munthu ameneyi aonesereni mayi akeyo. Ndipo abwana, tinayesesa kumbali athu kuti tithane naye. Kunena chilungamo bwana Ozu ndizoti akumenya kwambiri mnyamata amene. Ndipo kunena chilungamo semungangonjese.
ndithandizeni chonde. Chilichonse nchotheka, bola kuyikirapo mtima. Ine ndapereka mtima wanga pa chimenechi, ndipo ndikwenera kupambana. Akankoyamba kupangapo zimenezi, koma ndikupangira zifukwa, ndipo chipambano chikwenera kukhala m'manja mwanga. Wina aliyense anditame kunoko chimozimoziramo mmene anapambanira ku Durban mpikisano wake wa abulu. Inenso ndikufunisisa kutero. Chilimbikiso chikhale kwa ineyo. Ram, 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 Ram. Jai Shri Ram. Apa zili bwino kuti wapambana. Palibe munthu amene amayembekezera kuti zingachitike zimenezi. Ndiwo okondedwa ndithu akankoyamba kuona munthu ngati iwe. Simukudziwa chimene ndikufuna? Taonani, amba kufotokoza za chifukwa. Ndabwerera chinthu china chake chofunikira kwambiri. Ndikufuna chiyembekezo chimene chinasiya bambo anga, ndipo ndikudziwa kuti mayi anga akusungidwa ndi azuu. Bambo anga ndi alaji, ndipo mayi anga akusungidwa konkuno, ndipo bambo anga alaji munawapha ndi inuyo. Munapangiranji zimenezi? Ndiwe Viraj? Ndineyo. Ndikudziwa chilichonse chimene chinakuchitikira na mayi.
amene akutumayo ndani? Ndani? Chonde Viraji, usapange zimenezo. Amene ni bambwanga chonde sukwenera kwamenya. Upeze mtima wako chonde usapange zimenezo chonde Viraji. Chonde usatero, usapange zimenezo. Zopusa ndi zimenezo ukuyambisa mapokoso kuno. Hey. Anyamata, mumbuzeni. छोड़ दो उसे, मत मारो, छोड़ दो, हुजूर छोड़ दो उसे। मुझे पता था ऐसा ही होगा, पर तुमने मेरी बात नहीं सुनी। ये सब शैतान है, इन्हें प्यार का मतलब नहीं पता, ये हमारे प्यार को भी नहीं समझेंगे। Asikana ngati awa ndi amene akusokoneza kunoko. Mukulimbanira na mamuna, choleni mendo. Mwana wanga. Chonde musamenye. Mwana wanga. बेटा Pakana ndikumenya mayi osalakwa. Unaganiza bwanji? Zambika pati zimenezo kuti uziti ni mayi yako. Chonde musapange choncho. Ukufuna kundiyesa ineyo, ukuzolowera mkazi amene ndikukhala naye bwanji. Chonde azu musapange choncho, chonde. Ukumazona ngati ndani? Iweyo kummenya kwambiri? Chonde, chonde musandiphere mwana chonde. Chonde musandiphere mwana. Ayi musatero, mwana wanga ndiye kayo. Chonde. Sindikwenera kumusiya wa moyo ameneyi. Mwachepa nazo kwambiri. Munawapha bwambwanga inu. Sukuchita mantha? Chimene mukwenera kuzowazu, ine sindikuchita mantha. Mwakhala mukuzunza anthu kwa zaka zambiri. Azu, ufumu wanu uthera m'manja mwanga. Laji inali fumu yabwino kwambiri. Ndikudziwa kuti ufumu umene munachita kulanda inu. Ndipo ufumu umene usu wanu ngakhale pang'ono. Ndipo muziwe kuti muli ndi ngongole ndi ineyo. Magazi a Laji mukwenera kubweza. Ine mwana wa Laji ndinalimba mtima. Pangani zimene mmatha. Ndikudikilira zintchito zanu. Mayi anga ndimakonda kwambiri. Azu, chifukwa chani simumamva chisoni inuyo? Munapheranji bwambwanga? Viraji. Mwana wanga. Babu.
komanso pali asing'anga ena amene mukumayima pa television maso kuoneza anzanu amene akufuna kuthandiza anthu moyenerera mukufuna kumakamba za iwo ndipo kulonga kusinikizirani kuti mukayima pa television musamakambeza takuyenderaniso Dr. Ibrahim Ngongondo takhala tikumva ndithu mtundu wa Malawi anthu ambiri osiyanasiyana akuyamikira kuti ambiri ndithu akulemera kuchokera kwa inu komanso ena mwa iwo mabanja awo akubwezereseka ndithu ena akutha kupeza zinthu zambiri zosiyanasiyana ena ati mumakhala ndithu mumapezeka ndi zinthu zambiri zosiyanasiyana monga zitumwa abathwa ndi njoka zokawa ndi zina zotero ndithu ndiye takupezani musiku lale kuti musimikizire mtundu wa Malawi makamaka kuti aziwe choonadi mzimu wambiri anthu ankhani ine zina langa ndine Dr. Ibrahim Ngongondo. Anthu ambiri mukundidziwa pachambiri yanga. Anthu ena makamuduna pa television osiyanasiyana mu dziko muno. Ena maredio osiyanasiyana mu dziko muno. Ena newspaper osiyanasiyana mu dziko muno. Ine nkhani zimene ndimathandiza kwambiri kwa anthu ndi nkhani yopeza chuma. Tikati chuma ndi ulemerero mmene munthu amavutira kuti apeze. Ndiye ndine munthu Dr. Ibrahim Ngongondo amene ndiba. Munthu akafika kuno ku chipatala cha Dr. Ibrahim Ngongondo kuno ndimakhala ndi njoka zokawa ndalama zimene anthu amagula. Ndimakhala ndi abathwa okawa ndalama amene anthu amagula. Komanso ndi mankhwala oti munthu ndimampasa bala losapola moyo wake wonse. Munthu khala olemera modabwisa kupanga zinthu zodabwisa mutukuka modabwisa. Izi ndi zimene Dr. Ibrahim Ngongondo amapanga pa nkhani ya ulemerero kuti munthu alemere. Poti anthu ankhani mwandifunsa kunyimbo kanga kuno kuti ndimapanga zosiyanasiyana anthu akakuyamikira akakubwera ku TV kuzayamikira kumeneko. Ine kuno ndionesa zinthu zingapo zimene ndionese pano kuti anthu a Malawi akhala kuona zimene ine ndimapanga. Zaichimo cha sendawana ndinkula nchenje chimagwira ntchito. Choyamba ndikupempha anthu a Malawi kuti chonde musasike kanema yanu muonese bwino zimene Dr. Ngongondo amapanga. Choyamba pano ndikusa ntchito chitumwa ichi chimene mbuchula nonse pano pa TV. Chonde musasike kanema yanu. Komanso lero ndikusa ntchito beseni imene mukuona pa bigiri. Bigiri mkati mulibe kanthu kaneka kalikonse. Ndafa ndikusa ntchito pano kuti anthu ambiri akhala kuona pa TV. Choyamba ndionesa chitumwa changa cha sendawana chimene chimagwira ntchito yokawa ndalama. Chitumwa ichi chimene bigiri motero. Chimana kwa bigiri menemu koma pano ndikuza ntchito bigiri meneli pali cholanga fantike pano kwa bizanga ba bigiri mukuti tione chuma chiti ati ndalama zingati kumene tikati chitumacho obwera chibwesa ndalama zingati machone tonse bwino komanso ndikosa achiri bigiri meneli musembo ino ngati mulibe yakali konse ndi chuma chokha komanso kwa kwa ndipanga komanso ndiwerenga mmene mbigirimu anthu akakuonesa bwino choyamba ndiwerenga 1 2 4 5 6 7 8 9 10 ndati beseni munekamo chituma chasendewana kumasongola change ndedi kale chero tonse chimene chachitika pano chituma chinachituma kuti ndalama ndichabwisa pano ndecho yamba manja manga ndi menemu bwere kanthu kalikonse choyamba patu chituma chicha choyamba tikulaso pasi paja mene mkuona Malawi ikuta pasi paja kama zimenezo tikuona severe vya chuma chimenechi izi zimene Dr. Ngongondo amapanga dramazi za kutoa kama munja ameka kwenye beseni dramazi za kukunja ameka kama chuma balanzanga izi zikuchitika ndithu ndithu zikuchitika ndipo ndatha kuziona ndithu ndi maso anga ndithu ndikusimikiziraso mtundu wa Malawi kuti zimenezi ndikhupi aliyense amene akutionera pano akuzionaso ndithu izi ndizochitika zenizeni ndithu osamangomva ndipo mwina timangomva nkhambakamo koma izi ndizochitika ndithu live balanzanga. Ine audufuka pepetu wa Malawi kuti ulaiba Ngongondo ndekhala amene amalemeresa Dr. Ngongondo kandi amene amakhala ndi chuma cholemeresa anthu komanso abathwa ndi chosoka wandalama
drama zizachwa mamucha mbesi ni momucha majuma chijako ni drama tukwesa malwani kupema tundu wa Malawi kuyambira kumpoto pa kumwera kwa dziko lino kwa anthu amene akuti ona pano pa TV kuyambira kulilongwe Beza Madisi Mponera Salima Karonga ndi madera ena hotelo kuti anthu ondifuna afike Mulimbi kwerani maminibasi atcholo fikani patcholo paboma sikani pamenepo kwerani maminibasi amakwasa funsani driver akamene akondakita kuti ndikasikira pansika pa Mtambanyama mukafika pa Mtambanyama apo sikani pamenepo funsani munthu unalese chipatala cha Dr. Abraham Ngondo kwa anthu akumwera kuno kuyambira Luchenza Goliati Mulanje kwa Chonde paka Mozambiki fikani patcholo paboma sikani maminibasi patcholo kwerani maminibasi amakwasa funsani driver akamene akondakita kuti ndikasikira pansika pa Mtambanyama pamene mufika panyumba panga makutu anu makhantazi wakale ndiso wala chuma mkuso abanja mbina nasikwenda bora biba mkutu amakhantazi wakale ziko mwambiri anthu ankhani chabwino ndiye abalanzanga ife ndimene mumene tachezera ndi Dr. Abraham Ngondo ndizomwe taona apa zindithu anthu ambiri akuchita bwino anthu ambiri akulemera ndalama ndiye ndi zimenezi mwina ena timangomva koma izizi ndithu ndizochitika live ndithu ndizoona ndithu tokha tiyani mtundu wa Malawi tikhamukire kumeneko kuti mwina tithe kupeza thandizo lathu mosavuta zikomo kwambiri. Ndaenda kwa metoranga anapera koto tamangira